upanga ukatao kuwili. Saa zingine watumishi unaweza kuwa tuko hapa, neno ni upanga. Unahubiri neno mpaka linakukuza wewe. Unasema kwa moyo, hiyo ni yangu. Hata kama nimetoa ni yangu. Haleluya. Usinyamaze. Shetani ni muongo. Na shetani hakuna mahali popote alipata ushindi. Haleluya. Ninaamini shetani hakuna mahali popote alipata ushindi. Hakuna. Alikuwa kujaribu tu, wakukufisha moto mtu moyo. Wewe unaenda umeomba sana, umehubiri sana. Mimi naambianga Mungu hata liwe lisiwe. Unajua wakati mwingine unaweza kuja hapa, unapoanza kuabudu uone tu machozi. Si ya kwamba uko na shida, si ya kwamba umeachwa, hapana. Unakumbuka Mungu amekutoa wapi.